Skang thero chini ro mai sing phainai joto YouTuber akhe media person rao no khaphang khakchangmo hambai yaphai ou. Chini buskang 28 January 2025 wo YBA Anando Bazar region ni ong ye fifth convention ba sonmelon ong nai. Bo sonmelon no chini entire Anando Bazar elaka wo tongnai takhu kaham rao no, jara employee khe tongnai, akhe social worker tongnai, akhe business khenai, akhe tangtui chánai takhu mkhu rao no bo chini panda no souhplung khe naima panda wo chung bo press ni madhyome joto no nangkhruhmo panda chung loge saing ou. Akhe bo channel ni madhyome dei yo no, bo channel dei yo khe no chini Tripura haktor, akhe bo ni phathar wo pho Assam, Mizoram, even Myanmar tongnai chini takhu bru rao pho no bo chini panda no souhplung khe tuisa naima bo panda wo joto phai ye mai se phainai hing ye joto no kaba ou. Akhe chini program 28 January sajanchi no chung cheng salai nai, sajanchi cheng sa ye holang khe no chini program, chini bru ni culture, rchamung, msamung, batailaimung rao tongnai. Akhe aichu wo khe chini lucky coupon rao pho chung spo ni kpal wo thuhnai abo pho chung khusa ye no je mainai rao no yaphaih ri nai. Akhe baoh ye bo program no naithao mchang khe tuisa naimo panda wo joto no kcha ye no tre waiha khaphang khakchangmo hambai yaphaih ou, YBA ayuk lau thou.